Ekwe, jenaaj ilo ñan lowaan field ṇe defensive team ṇe, jān team eo NEMO. Ej ikkure ilo left field. Richard, ej ikkure shortstop. Kyle, ej ikkure third base. Second base, kajjimwe. Im Andy ej ikkure center field. Ben ej ikkure kajji. Barry ej ikkure first base. Matthew ej ikkure third base. Rhino ej ikkure right field. Im Douglas ej DP eo ñan team Aur. Calvin, pitcher ñan team Aur. Jān team Lae. Lino. Lino ej ikkure center field. Juon strike im, juon strike im juon ball. Pitcher Calvin. Ikilọk, Lino. Im eotak etiwōj. Etiwōj ṇa ṃōjin field e. Kōṃṃan bwe en out ball. Lale ball eo armej ro, jouj, joḷọk ṃōk ñan left field. Pitcher Calvin. Ikilọk. Etiwōj, 2-2. Team Aur from Team Lae. Pitcher Calvin, ikilọk. Full count, full count ñan Lino. Pitcher Calvin, ḷōmṇak taṇ ilo ñan Lino. Ikijjien, rikate, bōbin first, rōḷọk, bōbin second, lewōj first, juon, juon, eṃṃan ṃōn. Eṃṃan, out. Out, Lino, ilo first. Wow, juon play eṃṃan ṃōn first inning. Rutino. Ikilọk, batting. Bōbin third baseman. Rutino en mour ilo first base. Juon cover eṃṃan ṃōn, aiso ke, glove eo an third baseman, kōṃṃan bwe Rutino en mour ilo first base. Ri-ṇe ke ḷoor eo Amos. Amos ej ikkure ilo second base. Pitcher Calvin, ikilọk. Juon strike. Pitcher Calvin. Ikijjien. Eutiej, juon strike im juon ball. eo in. Eñin letok. Eutiej, 24. 24 kab 1 strike. Ej kab lōñin bọọk juon. Eṃṃan ke? Ijekaḷ eo in, eñin letok, deñōte. Strike 2. 2 strike im 2 ball. Eñin letok, deñōte, juon strike out. Strike out. Juon strike out, eṃōj an Calvin kōṃṃane ilo game eo. Eṃōj an juon strike out ilo game eo. Juon out. Tọḷ, ej pād ilo lōñin bọọk juon. Ej kab jino game e. 2 out ñan line. Rambo. Ijekaḷ. Eñin letok. Eutiej. 1 ball. Ijekaḷ. Eñin letok. Io. Im short call eṃṃan jān Rutino, im kōṃṃan bwe mour ilo second base. Juon jeḷā eṃṃan jān Rutino, Rutino, eṃōj an mour ilo second base. Kōrā ḷōṃaro ke 2 out. Ijo eṃōkaj. Ijekaḷ. Eñin. Eutiej. 3. 3 aṃ ball, im ejjeḷọk aṃ strike. Rutino ej pād ilo second base. Eñin. Eṃōj an Rambo walk. Eṃōj an Rambo walk. Im mour ilo first base. An ledik in Rita, koṃeañ itok ñan jea ñe eṃ alwōj live. Ledik in perrek eḷaptata. Ijekaḷ eo in, eñin. Eutiej. Juon in runner ilo base. Juon ilo second, im juon ilo first. Eñin letok. 1 ball. Ejjeḷọk aṃ strike. Eñin letok, deñōte. Ewo, eṃōj an. Eṃōj Bwe Zoom in, Zoom in rukkure bwe koṃwin kōḷḷā. Rino ej ikkure ilo center field. Rutino ej ikkure ilo center. Emo ej ikkure ilo second base. Rambo ej ikkure ilo first base. Breno ej ikkure ilo kajji. John Wick ej DP. Mao ej ikkure ilo left field. Erji ej ikkure ilo third base. Randy ej ikkure right field. Im pitcher in team eo, Clinton. Im ke deḷọñ ḷọk. Im ke deḷọñ ḷọk. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk deḷọñ. Ej kab lōñ, ej pād kiiō ilo laḷ in bọọk 2. O, bọọk 1. Joḷọk bōd. Ej pād ilo laḷ in bọọk 1. Ejjeḷọk deḷọñ ñan lae. Aur itōn deñdeñ. Deḷọñ nōṃba 1 jān team Aur, Nimo, Nimo. Nimo. Ball strike. Ajri ro, jouj im jab ṃakūtkūt ilo kōṃṃan eo in enaaj wūdiddid. Im etal jijet im alwōj iien. Strike two. Strike two ñan Nimo. Strike out Nimo, juon out kiiō. Ej pād ilo laḷ in bọọk 1. Juon out ñan team Aur. Bridger ej ikkure shortstop ñan team Aur. Strike. Ej ba ṃakūtkūt ilo kōṇe. Strike two. Elel, elel, jeña kōnke lel im keia. One strike. Ejjeḷọk ball. Juon ball im ruo strike. Kōk, kōk, kōk. Io. Ekwe iñak. Ekwe an kaamijak ball in ḷōṃaro. Eñin jab bar rọọltok umpire. One ball and one strike. Ewōr an cover e, baj wōt lel mejān, ñe ear jab cover e enaaj lel. Strike out. Ewōr an likao en strike out. Nathan ej jañin lōñ score, ej pād ilo laḷ in bọọk 1. Jañin lōñ an team ko ruo score. Randall Jackson. Up. Bwe juon jidik ilo wao. Left flag in front of ball. Physical in the big. Ekwe umpire. Strike two. Physical in the. Ready. Every pass out. Now one ball and one strike. Physical Clinton, lukkuun ḷōmṇak ta ṇe ilo. Ikijjitōk. Eta. Ruo ball and ruo strike. One ball and one strike. Ikijjitōk, ready. One. Lukkuun jejjera ijoke irooj eṃōj. Im kōṃṃan out ball. Physical Clinton, ikijjitōk, ready. Eta ijoke. 2-2, ruo ball, ruo strike. Physical Clinton, ikijjitōk, ready. Ilure kaptan. Ewin ḷaḷ ilo team eo an Kōrā kein. Jañin len score. Bwij kōmetartar, koṃwin jeḷā ke iba Jouj im juṃaantak. Āinwōt ej bōk Gatorade eo. Āinwōt jeḷā ṇe ṃō. Gatorade. Kōññājeḷā ñan koṃ. Bwe en kweilọk. Ōta ñe kwe ṇe elōñ wōt kōjām ñan bōḷ. Ōta ñe kōjām eaō. Kar bwe imaroñ. Ruo ball im ruo strike. Pija Clinton. Ikijjitōk. Full count. Full count. Iọkwe, iọkwe. Iọkwe aolep. Im ruo strike. Full count. Pija Clinton. Ōta ñe kōttar bwe ibuñ kijoor ñan game im ej kōjām. Easy money. Two out. Ejjeḷọk deḷọñ eṃōj an. Bwe en fill ṃae, ejjeḷọk aer jiṃor deḷọñ. Tulōñ in bọọk ruo kiiō ej jañin lōñ deḷọñ. Ōta ñe kōttar ñan jikin kōṃṃan. Tulōñ in bọọk juon. Ejjeḷọk ñan team Aur. Koṃ bwe en ḷōṃaro rej jab kōṇaan. Tulōñ in bọọk ruo. Iọkwe aolep, iọkwe. rej ikkure ilo track and field ilo etan Timan Town. Ewōr juon jān kāāle an. Eṃōj an Nimo eṃṃakūt ñan center field. Im Andy eṃōj an itok ñan left field. Ṃōṃ kwōj rọọltok ñan eō. Jān ijeṇe Team Lae. Ṃōttan jidik ebooṇ bar ikkure ak jen jadi. Ṃōttan eñin, ke ej ebooṇ, eñin ej jeṇe. 1-0 ej rōrōn kiiō. Bwijākāl in ñan 1-0. Single tok. Juon an ball. Bwijākāl. Single tok. Rikōte. Kāliktak, liktak, liktak. Wōjjej. Āinwōt ṃōk tok. Eruj ṇe. Okay. Juon an ball. Ruo an ball kal. Ruo an ball, ejjeḷọk strike. Juon runner ilo first. Runner Mile. Mile ej ikkure ilo left field ñan Team Lae. Ṃōn ke ami roñ ainikien etan announcer eṇ, ke ña iñak kilen bōk eo. Ej relay wōj wōt score. Ekwe, jen ṃōk lale, juon ṇe. Juon ṇe kōnono ijeṇe ṃaan ippān umpire ṇe kab pitcher. Jen kōttar wōt ijo ḷọk kōnono. Ekwe, ibūruō ṃōj ejjab meḷeḷe tok ñan je. Ekwe, bar play ball. Ruo an ball. Ejjeḷọk strike. Ejjeḷọk, ejjeḷọk. Strike one. Juon strike, ruo an ball. Juon nejin runner ilo first base. Ejjeḷọk, ejjeḷọk. Eutiej, jilu an ball, im juon strike. Ejjeḷọk, ejjeḷọk, rikōte. Wōj. Eṃṃool wōt, pein eo ej jepel. Full count, full count, full count ko Mile. Ejjeḷọk, ḷōmṇak tok ilo Mile. Ejjeḷọk. Wōj, je, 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 ekwe. Juon ri. Kijen eṃṃan, kijen eṃṃan. Ekwe. Jeṃḷọk, eriji, ej rōkōn kiiō. Eṃōj an Ejjeḷọk in kar Mile, im Mile eṃōj an walk ñan first base. 1-0, ej pād ilo second base. Im ri-leḷọk ṇe kiiō, Eriji. Eriji ej third baseman ñan Team Lae. Ej jañin lōñ out. Ej jañin lōñ out. Ejjeḷọk. Ejjeḷọk. Rikōte. Juon strike. Matthew, ekōjjetak. Juon juon. Ejak out. Ekōjjetak. Eutiej. Ruo on board. Juon on strike. Ejak out. Ekōjjetak. Ekōjjetak. Catcher eo. Juon bwijin eo ñan third. Eṃṃan. Eṃṃan second base. Scoring position ñan team Lae. Scoring position ñan team Lae. Ejañin lōñ out. Jilu on board. Im juon on strike. Ekōjjetak. Eṃṃan Erdi walk, eṃṃan full base. Eṃṃan full base ñan team Lae. Rōḷọk kiiō. Rōḷọk Brandy, Brandy rōḷọk kiiō. Brandy ej kure right field ñan team Lae. Ejak out. Ekōjjetak. Rōḷọk. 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 Juon kōttar eṃṃan. Play ball. Eṃṃan rōḷọk juon. Eṃṃan rōḷọk. Kōṃṃan rōḷọk ñan team Lae. Brandy ilo first base. Erdi ilo second base. Time out, juon time out jān team Aur. Eṃṃan rōḷọk ruo ñan team Lae. Koṃro jab ṃakūtkūt bwe eṃṃakūtkūt in. Ejjeḷọk out, ruo deḷọñ. Lōñin bọọk ruo. Ruo rōnna. Juon ilo first, im juon ilo second. Erdi ilo second. Im Brandy ilo first. Rōnna kiiō ḷọk Lino. Ekōjjetak. Juon on board. Ejak out. Ekōjjetak. Eriwōj ṇe, ruo on board. Ej kab itōn lōñ ruo deḷọñ ilo lōñin bọọk in, ilo lōñin bọọk ruo kiiō. Ruo an Lae deḷọñ, ejjeḷọk out. Ejak out. Eṃṃan. Brandy mour ilo second base. Eṃṃan Erdi mour ilo third base. Eṃṃan Lino out. Juon out ñan team Lae. Juon out kiiō. Rōnna kiiō Rutino. Juon on strike. Ruo an Lae deḷọñ, lōñin bọọk ruo. Ejak out. Lōñin bọọk ruo. Strike two. Ak kuri kwaḷọk kar bwe ej kōṃakūtkūt men ṇe. Ruo strike, im ejjeḷọk ball ñan ko Rutino. Eḷaññe Lae ej kab itōn lōñ deḷọñ ilo bọọk in. Ejak out. Ekōjjetak. One strike out. Juon strike out ñan Rutino. Ruo out. Eṃṃan Kawin kōṃṃan ruo strike out ilo game in. Ejjeḷọk an Aur deḷọñ. Lae ej kab kōṃṃan deḷọñ ilo bọọk in. Ruo out kiiō. Juon strike. Ejak out. Eṃṃan. Ebbōk. Ñe oṇeṇe right field, jeṃḷọk mejān. Wow, juon foul, eṃṃan, eṃṃan, out. Jilu out. Kwōjeḷā ḷewa. Kwōjeḷā ḷe iiō. Kwōjeḷā kar bwe kōṃakūtkūt jikin kōṃṃan. Ṃōk ami roñ. Ej pād ilo 3 in bọọk 2. Ejjeḷọk an Aur deḷọñ, 2 ñan Lae. Kōttar ṃōk bwe ej eṃṃan aō, okay, koṃṃool. Super match of in senior bat, ejjeḷọk senior bat in super match. Ālikin kōnono jidik eo an umpire, kijjien bōkta. Ebwe, official bōkta. Reṃṃan an bukwe. Ikijjeen. Pitcher Clinton. Ikijjeen. 2 ball. Ikijjeen. 1 strike. Clinton, strike two. 1 strike. 2 ball. Iññā, ḷeo ej water boy. Ej water boy. Okay, im ej pād ilo laḷ in bọọk 2. Juon kōṇaan eṃṃan, eṃṃan an kōṃṃan mour ilo third base. Jejje. Ajri ro. Kwaḷọk ta? 3 ball im juon strike. Juon nejin ilo first, im juon ilo third. Scoring position eo team Lae. Yo. Ejjañin out. Ikilōk. Juon strike. Ikijjitōk. Eutiej. Jiṃwe, jenaaj kwaḷọk in out kaṇe im home run kaṇe im jenaaj kate kōj kwaḷọk. Ikijjitōk. Strike two. One strike. Juon out ball. Ikijjitōk. Eutiej. One ball kab one strike Bailey. Ruo nejin run ṇe, juon ilo first, im juon ilo third. Ben ilo first, Andy ilo third. Ikijjitōk, eruo, full count. Full count. Pitcher Clinton, ikijjitōk, Matthew, one strike, ejjañin ball. Pitcher Clinton, ikijjitōk. Eutiej. Joḷọk bōd ñe eṃṃakūtkūt, ḷōṃaro rej kōḷọk itaak ilo ope ej lukkuun eṃṃakūtkūt. Jouj, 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 armej ro ijekaṇe turōk, jouj im juṃaanḷọk bọọl. Bọọl kaṇe rej kāāl wōt. Jouj im bar juṃaanḷọk bwe en wōnṃaanḷọk keem ṇe. Ñe kūtbuta ej jokḷọk bọọl ñan lọñiin field ṇe, enaaj lōñ aṃ reward jān Mayday Committee. Bwe iaan ke relukkuun aikuj itaak. Ekar baj ḷe iiō, kajoor kōṃṃakūtkūt oke. Pitcher Clinton, ikijjitōk. Ruo ball im ruo strike. Ruo ball, ruo strike. Pitcher Clinton. Ikijjitōk. Daniel. Okay, tie score kiiō. Jañin lōñ an Aur out. Ak eṃōj an deḷọñtok ruo. Ai, aolep iien. Kar ñan ejideḷap eṇ. Ekar ba ñan tōl. Juon ball im juon strike. Pitcher Clinton. Ikijjitōk. Strike two. Koṃi kōṇaan ke bwe ñan zoom out e? Kōttar eṃṃan an epaak im waḷọk aer batter. Ejjañin lōñ out ñan team Aur. Safe ñan ioon second, safe ñan ioon first. Relay bar kōṃakūt. Zoom in ke, zoom out? Ña ij itōn men ko en waḷọk ri-batter im pitcher im ḷọk deñdeñ ña ij ipeḷḷọk ball in. Okay, eṃṃan. Okay, okay. Ilo joñan ṇe. Ak ri wōn kōṃakūtkūt ko ṇe. Ejjañin lōñ out ñan team Aur. Eṃōj an full base. Eṃōj an full base. Ilọk jetan. Really? Wait, wait. Ruo ñan JBM. Koṃ ba jet ro ren jek kōṃṃane ewe. Ṃōk ṃōk piit. Kōn kwōn kajutake kōn an. Jekōttar an jeṃḷọk bọọk e. Juon ball, juon strike and juon ball. Full base. Juon ball kab juon strike. Ekōṇaan umpire out ball. Jañin lōñ out ñan Aurora, ḷōñar kōṃṃan kōtḷọk. Ejjañin deḷọñ 10, ejjañin lōñ out. 12 deḷọñ ilo bọọk in, ejjañin lōñ out. Kōḷeḷọk wūriḷeḷọk kar baj kōṃakūtkūt kōj. Shortstop, shortstop, ijeṇe. Eṃōj an deḷọñ Anthony, im diwōj Clinton. Im switch position. Rambo enaaj itok ṃōk karkar. Im Anthony enaaj etal ioon pād ilo first. Ioon Anthony eban reñreñ. Ej defense eo, a eban reñreñ. Koṃṃool kōṇaan team eo. 14 aō deḷọñ, 2 ñan Lae. 10 deḷọñ ilo bọọk in. Kōṃakūtkūt kein rāke eo jān je. Rāke eo jidik, rāke eo jidik, ñe. Wrong strike. Ruo strike. Ej kab juon out. Juon strike out ñan Ben Kaier. Jepel ilo laḷ in bọọk 2. Wōj jeje. Strikeout. Kōrā kañi ro ḷōṃaro rej kappok. Wow. Ṃaroñ an laer ro. Ej jutak e. 10 ñan team Aur ilo laḷ in bọọk ruo. Juon an ball kab juon an strike. Kōrā ñan umpire eṇ an first. Safe. Second base. Juon ball. Juon ball im juon strike. Full count, full count. Full count. Ruo ball kab ruo strike. Oh, full count. Wow. Ruo out, ruo out ñan team ḷeo. Juon strike, juon ball. Strike two. Ruo ball kab ruo strike. Reynold ej bat ilo second base. Yeah, okay. Jab kaṃakūtkūt men eo, okay? Bwe eṃakūtkūt men eo. Okay? Ña kile, ibun ej ke ettoḷọk ñan aō kaṃakūtkūt. Ej ke ettoḷọk ñan aō kaṃakūtkūt men eo. Ilo juon men ṇe. Kōjjeḷọk, jen kōjerbal men ṇe. Kañ makon. Jab kañ makon. Eḷak kar score ṇe eḷak kar 10 ñan 0, ejjeḷọk an ḷae deḷọñ ilo bọọk eo kiiō. Ḷaddik ro e, jab ṃakūtkūt jeṇe. Kwōn jab keroro. Juon ṇe incident jeṇe, juon ṇe incident jeṇe. Umpire ro, aolep ḷaḷ ta ṇe. Kōṃṃan kūtuon, kōṃṃan kūtuon. Juon ṇe incident eo aḷọk. Im iar ḷain eo contest second base. Im erro jibor itaak ilo second base. Im itaak. Pād ijoko. Kōṃṃan kūtuon, kōṃṃan kūtuon. Rūkure ro, kōṃṃan kūtuon likao ṇe. Jepel lo lōñin bọọk. Lōñin bọọk, jilu. Aḷa jita ko kōḷ ijaje. Red Cross ro, jouj im bōk jikimeañ kiiō. Raar ke call er tok ṃokta. Red Cross, officer ro. Lale ṃōk ñe men in emergency men eo koṃ ṃool lale koṃ jipañ. Jikin ejin koṃ lale koṃ. Kabuñ, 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 kabuñ. Eṃōj an injure Rudino. Ilale rejine. Eṃōj an. Juon iaan kajoor ro team Lale. Jen alikkar, ejjab kōn jeḷā ta eo. Artilite im. Eṃool ej itok ñan shortstop. Mile ej itok ñan second base. Error ej kālikḷọk ñan ijo Mile ear tōre. Eṃṃan ke kab team out. Kwō check ke? Eh? Ewōr an magic. Eṃōj an line up mour ilo second base. Ri-lōñ ke ḷọk ṃōttan ḷọk. Pitcher eo, pitcher eo. Pitcher eo. Koṃeañ jab ṃakūt kōn kōṃṃan ṇe ṃōk. Ao, wow. Ewi. Kwōn jab kōṃakūtkūt kōj, etaṃ eban jab iar. Uwe wōt kwōḷak tok bar. Good out. Juon. Yep, juon out. Think about it. Think about the game, bro. Don't think about that. Foul ball. Juon ḷap bar ṃōk, kwōpād foul ball. Eṃōj an deḷọñtok jilu kiiō, kar bọọk eo ḷọk 10 ñan Aur, 2 ñan Lae. Jilu deḷọñ ilo bọọk eo. Richard Rambo. Richard. 22, 22. Ewōr juon kajji ṃōk ijeṇe. 2 ball im 2 strike. Joḷọk wōt an umpire eo bōd rọọlḷọk itaan kōn an eṃōj ukkutkut itaan. Eḷap kaer, eḷap kaer. Richard Rambo, strike out. Rambo kōṃṃan jilu strike out ilo game eo. Ruo out. Jilu eṃōj an ñan team eo. Richard Rambo, strike. Juon ball im ruo strike. Richard Rambo, Eḷap etan out. Men ri eḷap etan out. Second base. Strike two. Kakememej bwe team Aur ej pukot tok ruo. Ryan Bailey. Jilu, kajjioñ bwe jilu, Aur ej pukot jilu ñan jeṃḷọk game ṇe. Ṃōṇōṇō kwōn bōran e. Kōṃṃane bōran ṃaoṇōṇ kajjioñ bōtōt. En kaiō jemān. Aur ej pukot ruo bwe en jeṃḷọk game. Ruo out. Pitcher Rambo. Ikōḷọk. Ruo juon. Juon ball kab ruo strike. Lo an wōt kulub eṇ an second. 15 ñan 2. Team Lai, Team Lai. Bye-bye, score 4 ñan 4. 15 ñan 2. 15 ñan 2. Ña ij jikiṃ. Jeḷā jorrāān. Juon strikeout. Juon out. Io, ij jab roñ. Ij jab roñ jete. Eṃōj an Calvin kōṃṃan strikeout ilo game eo. Ḷōḷḷap in kiiō, Randy. Juon ambo. Juon ambo, juon strike. Ruo ambo. Juon strike. Eṃōj an jeṃḷọk game eo. Wow, juon second baseman. Letok ñan first. Im out Lino ilo first. Jeṃḷọk game eo. Juon game eo. Eṃōj an Team Lai bōk game eo kiiō. Eṃōj an Im kōttar win an team Aur. Aur eṃōj an epe. Im kōttar win an Arṇo im team Ṃaḷoeḷap. Ekwe, kōnke ṃae bar juon iien. One, two, three, ho! Ñe eo jān team Aur. Ñe eo jān team Aur.